Jame Sana Jaju, Hadi Demba, Wali Zinyor, Soti Jame, Bayo Sonkonyol, Maimuna Sise, name it, Maimuna Sajo Sise, Mbalbi Konton Namba for la Mumundimbe UDP platform auto. Kekendo na technical support amba fala ko aya baraka bake abeduku kendo mina sana jaju mote o falali mba falal be ko ala baraka bake for watching al program o share Aissatou Ba fanan aka famale bari time to time nabulu free to drong akanale mba fanan tentu lamba jaila mba fala ko ala duku kendo abe minna ay bambangala. But Hadi Demba is on the hit at the moment. Barola Hadi Demba, Nkaeko Barola Hadi Demba is on the chart at the moment. Hadi Demba, MPP Nkolko. Ikela Baroke Nyaming Amandie. But I give you the go. Ye minke tegal saloho fofula affaire bi bahna. Balbi kontona natale drong puka dung topico kono. Purunale kacha, I'm sorry. Purunale kacha come barotata made the people tola originally made the people President Ol Mil Tambita Jang made the people to is for the farmers. Yeta kumpa borola mandinkol ka fo nyamin kata kumpa borola ka jube ning family kacha. Fatou Brahma Sise Abaraka Bake Seydi Samba, thank you so much Mbalbi kontona Pukasi kanyo kontong kani famasole nyo kontong kaita famasole lako obviously Natalie Purkanal al jube alla problem wal muminti ni lafta jamando lela ni lafta school soul lela hospital soul ila need soul muminti dal puka ila nim soul need soul demand government ye makoy and each ministerial position minister bedawo danding any sector permanent sector or anywhere mi alonko farmers also lata wala ika woltale ya safe wala yakina minister Jamal kata an permanent secretarial pukata jube the poor people all milia alonko milia barosinde ilafta minna pour yo safe ya make sure ko pour government ye makoy woto you cannot do everything 100% bari at least 98% or 80% or 85% is okay no yele bari biring barona to for sign ntenga minje is so sad. It's really sad. A government me alonko amam vision shoto. A government me alonko abuke think white. A government me alonko itolle the whole government, the whole Gambia be itolle bulo kono. But the only person itol nyae minje the Gambia kono drong woleng senu lawyer daboti ani UDP. A palafa warata, a malo warata, anu nyim Mario mi alonka kanying instigate woleng Adama Barrow fangti because ntema moje MPP kono mamoje barona la group sol kono milia alonko iba fala Barrow ibe balo tulo nyimila fo Barrow ke ba mukalla fo mi alonko is almost 50 years mimbe sila pour ka fa eko Barrow nyanta nyine kela ntema moje mimbe Barrow bulano la wakela Barrow fangole nying instigate Barrow len the main mastermind that he atelen come like ayafonya atelen boss driver ti mulbe bulakanoma Barrow tata dawo danding abe diamu kelaje. It either has to do with a tribal sentiment or it has to be Ousainou Darboe nendiro katu nimbaro moti mi alonko Barrow ni milka blow Barrow la platform moto ibe Ousainou Darboe nenla. They don't respect Barrow because near Barrow respect as ila president or as ila leader. I don't think so. They should stand in front of Barrow. To be that rude, to be that useless and aimless kalo imaso to ibe min fola kata Ousainou Darboe ta ka wonen Ousainou Darboe am Ousainou Darboe hin ketateng Ousainou Darboe le nyinke Ousainou Darboe le nyinke barinko Ousainou Darboe is one person and Ousainou Darboe atelen UDP la nyaton kote bari Ousainou Darboe te sonna bi ntenga bo jangata Gambia ngalo UDP platform oto nkombe Barrow nen la. He himself will come and grab me and beat me so badly. I'm telling you. So why is it that Barrow binasila
abe mol bulala ibe nendiro la andu mammoje fang mi mo fang la nendiro man diming hani Fatmata Jawara la nendiro man diming because wota ning e jaya jamenati ni jani modo be o kalamutala telefolo be o kalamutala katan jongola sol binala le e min kala non man ala duala de ala ay do ko le ke mi ya lonko amawo deserve bara fangale nyinyi afangale ko abe yaya jame kumandila nala jongola sol because yaya jame no murula nan anytime wona la jongola sol le binala so wo jongola sol min ya lonko Fatmata Jawara lafta wol kumandila pour katalo pipeline nyatiling la katalo Ousainou Darboe la korda nyatiling la Ousainou Darboe could Fatmata Jawara yalna for 22 good years ya jame na la jongola sol bari Ousainou Darboe kele no go area so ning ya jame nata pour kana woke minister o defense minister o vice president katalo Ousainou Darboe la bunda dal janiwo be audacity soto la katalo Ousainou Darboe la bunda soto la o time soto atela jongola sol le be murula nang pak maduwaye de musole munte musole mati barala ansanka wole diala that's what she deserve because ni me ba respect e me fama respect e kabula wandi alfa lela wo jongola sol ni nata ye min kala num ngamiro be kala domandingal ti this time ni amuta ngamira janibe Ousainou mutala te she can think about herself. I am very, very sorry. I'm not heartless, but this is what Fatmata Jawara deserve. Because ateka fo molele ko million bute 20 people on million rape. Ali murundi nan ko tenke minke na wo mudomandingo lati. Ebe minke la Ousainou Darboe la. Ebe minke la ba Ousainou la. Abe diminal de bari te fananta you will never forget about yours. Mami rebe nyina la ala ko tenk. Fatmata Jawara is the most disgusting person, is the most shameless woman in this world. Kanin Fatmata mi mira fangala. Na tarate belola Ousainou Darboe la yanen in passing. Baramanya na Gambia victim wol tala. Ka wol gena victimize. Ka wol gena murundi back to their bad memories. Nkamo malbalo jele, nkamo kulubalo je, nkamo horomantango je dunia kono. But Fatmata Jawara tanyo. Fatmata Jawara ba ama kulu. Katu isi jawya nyao nyanding. Mami reisi jawya ifangoto. It's too sad. It's very, very, very sad. Bari fenna nendiro mandeming. Na manke baba jati. Mbinki. Nkai na manke mbinkiti. Katu mbinki benyi mimbiela teng. Ha? Abenyi mimbiela Amerika ning Ousainou Darboe la penona la pepa mate makoy. Wax dafay neex waay diamo katalo dronka diamo diata lede hadi demba nkai ko mbinki anyina tale de UDP documentation o minki ay fate be sila da min biabe bulala flight la betani nala ate nyina ta wala lede hadli pour nga mol tol fo bari at the end of the day say mdunta politiko le kono andung silang surwal ko luy doy katu ngajale bi Baba Jah MPP camp ni momo dinti sota iko Ousainou Darboe ni momo dinti sota alko Ousainou Darboe. Hey, you people are going to die, but Ousainou Darboe is here to stay and UDP ma kule je dunia kono. So it's better altolbe diamo min aliye continual ila o konkare mi alon ka nyingal kamuntele konkare ndatu fango fala ako Ousainou Darboe ne mel tata prison kono Ousainou Darboe mil fata way wol kalamuta so Ousainou Darboe drone nen dinkendo ti Gambia economy alon ka be wulla be kelela pour Gambia so wo mol keleta Ousainou Darboe le man kele Gambia le kon wax da fay neex bari mbafo la MPP nkol ko baroko the leveling field is level sai akamune sila ikamune pari ikamune jara mune la problème oti ni UDP nyiltelo no la UDP am UDP indi UDP bala do ko la lele ntol benna mo nyino la al nga mutanga dung MPP kono nga MPP kol bondi nang nga alon ne ko nyim patio alota wuliyale kan abe fala wuliyale kan because ning patio mi lota tonyala ni min nata ye drug money di Ousainou Darboe la like Ibrahima Dibayaf ako over 22 good years ba Ousainou be do ko la he never took drug case, he never took murder case, he never took rape case. So momi mbuko wonya al tolte wonon di nola
criminal ol wolle be UDP kono wolle nata UDP some party leaders will be jeka criminal ol leta bari criminal le tambita Adama Barola mi ya lonko hana man ke ñun drug dealer sol wolle ta aside la folo bari criminal ol mil bu ko ya jamela mol mil ya lonko itolle Gambia dingol ta ye criminalize ye sexual molest ye all kind of atrocities all caused in Gambia iko kana wo mol le murunde nam back kana wolleta ika wolleta ye ini wolle kata ye wolleta ye wolle di ila place di wolle la ye wolleta pour que ki foni pour ka make sure ko foni nkol be ma ebe foni soto la nyami foni is just one division foni mudulalti mi ya lonko among I do not know the electoral votes or the amount of the votes mimbe foni kono barimba yita la barola ko foni cannot make you win as consequence can ibele be bolo la ibele be kala keno la kilinti for you to win and untengalo ne ko mbadin foni nkol nte ba ma bota foni le mbadin foni nkol nte be wollonna wolle fayda soto bakele wolle fayda soto le sidi njay ka fo min na mano sambe ye diwlino sambe ye sise wol dila ya domo they will come back you will have them ya jame nyene ke barin sa fo ko jola ñom foro ma fo biri mbaye wula ne man soto de bari if they stick to one thing they stick to the truth te baromu moleti mi ya lonko amantara sila kan tonya kan barobe tama kan nyamin amanke tonyati bi amanke tonyati sama because hadama ding mi ya lonko manke jam fantunguti mol mi yeke kuti bi ikoy kamuruna ikana wolle kele baroni ala yete makoy doron isalon ko den ntol bebe ni salo minna wo ala njikita minna mamira ka molta mil beba adani kan mamira nyaka wol beje UDP yake minti nyanta kala minti UDP ya ye kati inata si koy kana wo UDP le kele baro ngembo city ta ne ngembo city katu ne ngembo fangote ni talandila ntol UDP ngol alfan le molto la nyami nin dolbe banna dolbe murulana dolbinala nin dobe banna dobinala you cannot finish the fight we will fight with you till the drop of our blood last drop of our blood we will fight with Barrow because kunun 22 good years nyinke bale minkele wole be stand la Gambia yetara in a democracy state kono Gambia dingle niji mote fentala yalla ko kan ya fo ko dia ko yalbe kelaten albe senaten dictatorship cannot come back dictatorship te muruno la nang Gambia kono mol people fought so hard nin diaspora kono mol le bijang milia lonko yela life beta ya landi pour démocratie e muru na Gambia kono mbe happy nyaming wonde bankol kan laftalem fana na mul ni na family ni na dimbayal let them be so happy like the happier than us bari ko mol bota darkness min to lafta mol murundi la woleto because ni APR sinkol min be yebe chika wol be koy tano Ousainou Darboe mo kilang le tete Ousainou Darboe ala le ya dada mol le bangato ate kuke tinyala bala mol le la photo fona ya samba nyato andu mole mate mi yalon ko abuka motonyi ate motonyi na ate mo kaja fila ate mo koma kumala ate kuma jaw fola moye bari ni koy be lola ibe Gambia nol tala ibe murundi la koma ibe Ousainou Darboe jelala ko tilo because he will get up and stand and fight for Gambians right because mo be yalo wolela ni aje bi ba Ousainou mam fenso tala dunia balu kono because of aikelo minke Gambia moli it's only ungrateful people it's only the people who has no vision milman vision also to wol drone be sila iko ka Ousainou Darboe kele but the time abe fintila in front of the crowd in front of the UDP executive hall abe tambila nyato ko mobe tarakoma nimbuleto ba mala ba fulole mala woman sila fala o tatale faya ala kaburoje atatale faya lande ala kaburo bunda dala pour ka nyori dinko kono dron wala tuta ba Ousainou man anything je mi yalon ko bo jopa da islamoye wala akina Barrow ko be UDP le tala ke put down be UDP le doyandi le ni la mol ning ala sonta albe doyala le fo mobe albe lola la malmu Gambia bebe lola al malu alla malu bongotole because every day you will have scandal upon scandal malo upon malo
ila mol fangal milke defend ibe batala i batata defending la because they normally talk to people jange kadi yamu doye na do fana yafo doye so for that being the case understand le alte sino la yafo ko albe Ousainou Darboe le doya alte sino la yafo ko albe Ousainou Darboe le totinyal o albe UDP le totinyal wo UDP kunun wol man saykulo soto de bari alhamdulillah rabbil alamin biri tata sita ye teke keta minti bi ite si wo fono le kuno bari moma si dorong ye wulu as a millionaire moma si maaje de follow Gambia kono ye si ye kodo tare bulo kono individual ima do ko iman tuske ye wuli ko you are a millionaire nena maaje nena mamoy andum baro be janiye ke president oti people have seen your house moliye la bungo jele moliye la korda jele moliye la bureau fanga ikamim fo ila bureau natalo be mol bulo kono ila korda natalo be mol bulo kono ila musu fulol be natalo be mol bulo kono ani te fanga ila muso raga tale fo bala fatwol fangal kabo iraga tale iragata inota iragata niye kamunta ko fo bala fato kabo fatu babaro ni oje kamura ko chimpanzé ajata le coach fo mala be kala nyame fa num fato kabo bala fato fanga kafura because of butter baro monya yete jele ni la fante mo kalon e momenti hey bile sita anybody can be rude momo de sisino le min diate yafo bari ko dol bije ni mario ye mire wulu nyala don you cannot just talk about things ni wote nyilbe nyim bulan chancang minela alla platform molto barona la platform ala mol la platform ota molbe nendiro la binala be bulo ko sila you don't even know foy katale bang foy kanale dol ba fola ha ala bulal kana Ousainou Darboe tol fo dol koy be damage control kala biritata foy ba jawara nen ye Gambia be nen inata si koy kana damage control la it is really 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 sad Gambia dingal al ngambulo la nyokan no matter what me fe offending kela al ngana ID card ol nyining al ngana birth certificate ol nyining al ngana other identity card ol nyining ngata voters card nyining because nyilbe IEC be fe offending na sana ko di kala ku fente dunya ko to kala mamillo ibe fe offending anything me alon ko baro ya plan sana always come here and talk to people about it. So obviously baro inila mol albe minna albal fangol le batandikan alte fenkeno la mi halonko abe mol convince la mol le fatal la sister Alaji Njai mala no pir man salimata ala baraka bake jetu sedi kanyi muso baraka ya understand le fennet je mi halonko albe minkeno la pour que mol convince apps brother apps after your call, I need to speak to you. Okay, after your call, nyante diamulele. Yeah, understand. So barola mol kanalo platform moto emasete be min fole koko Ousainou Darboe wole Gambia tinya wole Gambia la problemoti because Ousainou Darboe le betol ni la supporters wol tema. Sa MPP na atral tol winta le banko beta. Alkamune pari. What is the problem? Ni UDP sita de eko ntolle siata ntolle ketete ntolle setete so ntolte silala de ntolde be notele bring 22 good years for bi benunda membe woleto nimman tambi jela mbuka pusiala mbuka tala. So what is the problem? Altolle siata altolle nyinketen sign al nintol mantara compete kan crowd lan tol we don't care about crowd. What we care about mbe mola vote sol win no la nyami to win to go to 2021 ngata state house to nga make sure ni nonsense all min bebe kering Gambia kono ni scandal all min bebe kering Gambia kono I stop momonding ila nafa momenti momonding yemi yelo Gambia kono you have it individual lem as a family, as a compound, as a tribe, or as anything. Mobe mu minti yelo du la long mobe mu minti ila Gambia di ya nyanto ye wosoto bari kanasi be mol nen la be alfal nen la ite ya mira ko ite ka mol la findila baronte futala woto fang because nte nyamendi la mala fi fang ye nyame be na mayari nyamen do lafta yeke wonyal bari at the end of the day adia tali baro ite tata round Ousainou Darboe tole la ite tate bambu molle kono because mo mete long mo malon jumale iteti al nga dum MPP kono
because at this point in time ibe nyole fakang because ila fimne kan ila drug dealer soul ibebe feñlale adi demba sometimes the request is always a problem. Let's see the hang on, I'm trying to send a request, hang on. Hadi, hang on a minute. I'm going to reset lale because I didn't, unless and until you call the mobile, because mbuke sotono. I'm trying to request you, but mbuke sotono. Abaraka bake Robin call abaraka bake usenu dabo bala haju topoto kane o bala political la bitaka mol kamaka bari ngalo ne obviously usenu dabo la suokono mote lola je o ala platform moto modo lola je ko ka barole nen ani minte barote fam a normal person ate sonna mo enendiro kije sakantuma ebe sila ibitala ebe nendiro kela the whole platform moto dunia mol be tulo bela ate sonna wala andum baro mo be nyaaya jele malole be lala kan because ate mumole ti mi alonko ni mi alpha bunya because ni to ko Ousainou Darboe muy famati hana tara lit political difference to wo makinde ye song modo e Ousainou ta kanen imanya na sonna wala at all because Ousainou te sonnala andum mol min kanalo la platform moto ibe nendirola iba fala altale ta karenen alkali konte you are in a hot soup hot mess ibe wala kono mba fola ko alkali konte min kalki pour aller na leta molnin ala alkali konte suntu touré calling people in diaspora here and I can name them all kamul kumandi ka foy ko baral famatal UDP ko alta lete bouton lo ko tenke ngebe la number sotole because ikatara sirene they are even fed up iko wa muna yake na suntu touré do ma soto abuka fo adoma eta nendiroke bari ka foy tolle pri tolle ta eta nendiroke tol batata wala le mote tula nendiroke no la Facebook to constantly. Because ni Mario me miracle. At least you are from a decent family. At least ni sita ye miracle. Nteka tu nendirola. Mang anything sato ye. Na manke toku yati ilota dawoda ni Facebook. Iwire ta dawoda ni. Molba folala alnyin nendirla ajibe. Alnyin jube mi alonko akatu nendirola kela. At the end of the day, mo nyante fang jomalende la wolale. Ni mo misilme dingoti. Inyante hakilo tulale pour katu nendirola. Yeah, understand. That's very true, Salimata. The more they hate ba Ousainou, the more people love UDP, and the more the MPP people are coming. People are coming for Kabonang MPP kono kana UDP bari malafi fang puka announce fang malafi puka for fang because milia long kunung wolle kasi benendirola. They're all coming back, and we welcome them with open hand and open heart. Albena lang aliebo baro noma baro drug dealer sol drogo mi nkal nyaay drogol jele mo be nyaaya jele drogol mimbe naka Gambia kono cocaine binaka people are killing their parents and the problem my biggest worry is nyin drug soli kamil nati if you touch these drugs fenomiyalon ko cocaine if you try it is too addictive comme ikafo nyame nal tatal ya commence pour kama nal man kodo soto you either need to go and kill a family member or ikatata minna ko sike bulumi alonko incident sike bulumi alonko you will never forgive yourself ni sobata so for nyin Gambia yenake a drug based country we mbalo fa bakele Gambia dingol mo be nyaay scandalo jele andum Adama Barrow biraning nying anonymous dono soli e bulo dundi nyoko nyin katelol milialon ko they are around this sub-region amanke be Gambia drone they are around this sub-region nga region nga country minje miye bayi amalla fi la fereng aye bayala sa wala Mr. President Bioti Fatmata Biokema wole bondi ala country kona aye bay apart from war they are everywhere within this sub-region
itolbe balula mol tarola nyamin ibe kodol tala nyim businessmanol Adama Barola businessmanol milbe Gambia kono mo be nyaaye this gentleman jele mi alonko ya understand le Abakar Jawara mo be nyaaya jele sa in Gambia ne mo mondi nasiyo madron mol kanale ba fala ko ha enquête tenen seta tenen but my problem is al tol nyaaya jele nyilbe minna ali la moy ñing audio la dron me ñing audio player ali la moy ni mi lafta call kala ci call ba adama koken baro defense minister ñelbe deti job min na Gambia kono is too much heroin ibe jakalo men to base sate o kono ba gofano ya itandi ala president wala ko alkalo men be base kono jang ntol nga ferol men lande pour que de sementu yanda ka balambul ku jamal so nyanta bondi dale e sonta nyoma pour ka alkalo bondi bari be jimale kala alkalo te e ma wala soto no base sate o kono Adam Barrow kate wuluta base commandam sorry I'm sorry akaranta fu man sa jan karambol to bam fu ko ba kunda karambol to bam député ay ni Jimara o fana be o basse banko kilo la kan amasota kolu sono ya londi Jimara man carte o fayay saing alanye Adama koken jula baro basse kete bul menti kete budu akse haketu manika kawlo mudra mara manke nendirte manika kawlo base kete bulu foto to jolote base alkalo ile ftabondile mammo so de menke laji as Liberians baro la ko jahalo warata bake and there is nobody me alon ka be bando bondino la ni hot soup kon ayabe sarkule sate do to bara ko daso to base mu firindi mba ali la moy be strategy min ke kan ka fale pour mil be basse ifanal si la mul commande ya jube ibe keno la nyame wala akina ngani play fitale bulo kon so alkalo nyin nata ke bulu foto to jolote foto to jolo wolu mu ni jolo be lori ke abala ibukali pano sembora ibukali pano ni ya lipa ibe di moment filla wala be tambila jolo la kindirote ni ya tuja elo bamenna wala na manden koli ni ndulafu aman kenen dirti kan fasara nya alse hakitu ni me yaje ndrote so Adam Barrow ala defense minister ko fuke ba do to sotla no je e ko basse ke bal wol bebe UDP wala Omar Faiti so be nyine jakalo to wala ne mom basse sefo bondino Fatsila Cisse bitum kali amoy min balla basse kono so ala al dunyo kan benal ñoo fenk diam kan moyde ito leka kumol be fo mari o be de rende de ila sefol ni le gofanol ni le local government minister wala ka kumo fama fo ka fota president bara o be de rina non ton ba o lata men ate lasilo sotale janne alkaliya ka soto wala mo moya sotale janne alkaliya ka soto fo moli kundalu lo
dula kilin iko ali ngan kan sika ngade mo kilina wo kali kumantema ngan kan di mo kilina ngan kan ay kan londe wolu mu ali ka lote wolu mu kallol note block meeting oto foni block meeting oto ay strategy men be tamandi je ngabe kalamuta anda be seneyare nal man lanna dole ni sole kaje yetawo gidi si musulu nyinen kaje mina ko mo men folale alka alia jubele hold on a minute alia jubele Adama Baroka abe politic of deception o min kekan kata mul kumandina comme like ikata mul le noma ka fo ko altani le alia fo ko GDC le kana mitinola o UDP le kana mitinola bari ma understand fo dung fanang mul man tara diamu ke la family yoli because if you na tara na la family be diamu la motina mul nene no la kotenke it is very frustrating because civic education Amira Gambia will need at this point in time because people are still not aware of things imantara aware in barwo nyol be siri be mol nene no la hani sign mo wole understand ibita no la nyaadi le ka fo mol ko alnana al fintinan ibe kodo bondi le badi le la kari le kana mama kande le kana o UDP le kana bari ni wolbina la fo wolta al bondi la kalama alla kansulo bije wolbina la le yelo ka fali ko kari le nyantana la mo wole understand andu nyil bañ sara nyinke kan one region drong to ba ke kan the all the regions all leto these people live on lies nyil katara fanye mimman soto e katara wodrone fo kan andu nima hakilotu we have to be very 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 careful very careful ali la moy Abubakar Jawara be minna Gambia kono ali la moy ba mamasla seriously Gambia mol kata dami mol malong definitely mol malong Gambia kata nyami dami but it's really rather unfortunate Gambia kata nyami is really bad manza kundaye la hido di molla koy be kisikisiro kala lando momo dunda ko ko na mari be don la julolal inata men to me fangol mo fenke fan thank you because tala ben jamme ani ya jamme sita state house la kay ko akay nga nyum dro ko jani ya kay je nga jana nyimu ya jamme la time le ali la moy drom al ya connection o jube with baro mo kendo akato kende arende drom akaye ñun duro ko me yanati banku kam Mr President akabe banko ti nyalale akaye funding ke jamale be la bande ñun duro ko male be ñam ali mbalal dro mo le ben call kan constant ni akodi janna ka fatala so ko no ya jamme ala mo kumande ay mennu kumande ani mennu ka jata wol dole be Adama Baro lo ko to bi wala ka ya Adama Baro ya mari ko ni Gambia thank you Mohammed akoy ko alta ben muta ben e charges o men kala siata charges standing nanoti ya ko musi falle ni Baro be do ko la san no wonder amen so ngajene Gambia ko wolanti nan kale ko mo ma nyen na fiala ñun duro ko kola ñun duro ko men adunta Gambia jumalla nati men ya nati menu dabe jabbe and more drugs are getting out more drugs are coming and weapons andon kadimu rasul pareta wala yale ko kadimu nyamato oto mbekar la nyamato diamu le kala nyamato mala ka diamu nyamene bar ngamira ni sarta nyamato ka sarale Gambia ko lo biri ñin dro ko dunda Gambia ñin dro ko me kala kumo foten adunda di zambale bar ku jamale tamata duma de ku jamale tamata duma yalo kun na diamu to ngaita ndala fokunun ko lam ngaita ndala ko director member thank you Candid Drame that's the only solution Mr Gassama like I fenke Gassama ile taro jolo la moto kono kay mbe fala kali aje ngokuma jamala fode andum bade ngambe ko lun kon koto Adama Baro findina afanse nendi because anim menu be do ko la wala ka tuni nyin ko kono wala to ka fa nyin ko kono anda tel ni wol ka kacay ka Barola MPP executive wala all part of this this drug deal fenne be kala koto dunya ma mello bandu nga faale en mbade ngambe ko lun kale ko Abubakar Jawara mome ya lon ko anata e licensino nyine license department licensino kanyine dame
ako alafta kidol le nyini la kidol men yalan ko danol keta e kata de mo la de maran kidol yara fam mo de ma kidol ate wala ate lafta wala nate la Gambia ye laisino di ala memu wula kono de ma kidoti de maron la kido wala isino bira wala isino so it can be great for you, but I'm sorry, it's not great for us. I'm sorry. I couldn't agree more. Mome yo laisino soto ayo kayo wuliya fo kate be go hunting console en natila amanna na hunting console nata assault rifle le nati Abubakar Jawara le to ka fo ñun droko kuna sila ba samate do man din omu tombe wolti anen Kalilu Wage mbadi ngambe ko lumba fulale ne Kalilu Wage ka mune ma nyaake Gambia wo Abubakar Jawara ko diata e Gambia wala kake Gambia même man diya wo kake Gambia mbade ngamen ko minale mba be jaba kasel woto la very sad kadi mo rasulullah bimbe yale bimbe sanjale la hello lamine jamme Abubakar Jawara ka fengo fenke aka diala le kato president baraka executive powers mbade ngamen ko Kalilu Wage and Abubakar Jawara, they are drug barons. Kalilu Wage is the worst. Me manke Gambia no found. Kalilu Wage, mbadunga sita follow that. Atele moto talulu ni warulo di President Barola. I meant ala debate ol tema nale hakilo baka. O Kalilu Wage, Senegal dingolem. Adama Barrow man son ka Kalilu Wage la ko investigate ñen Senegal ko Kalilu Wage nale hakilo ba kan 2017 Brem President Barrow tata Saudi Arabia ko to mantela investigation lo ali chati sere President Adama Barrow tata Abaraka, thank you so much. State House ya jambela moto me ya lonko paunu kodo wili keme wil talulu aka sawwala paun kodo wil keme wil talulu ni o falen Gambia kodo to wil keme wil talulu obita kanya na jelle fe obita kanya na dalasi million kononto dalasi wil keme nani dalasi wil talulu abe kanya na wala fe dalasi million kononto dalasi wil keme nani dalasi wil talulu abe kanya na wala fe yo chabo le sika yadi Kalilu Wagela ani mo moto le kabori Gambia ye diplomatic passport o diala manke na Gambia dindi aka business o ke Gambia to yala aka Gambia to kuya aka Gambia to tinya o Kalilu Wage wole ning Adama Barrow wole nyum Adama Barrow la ya samba kongo yeah another gun this year discovery yeah Kalilu Wage da male tata ni minister manta ni mo manta ni Kalilu Wage da ma private jet tato ni NATO look at that Congo Brazzaville brata da Congo Brazzaville ani men nata ning alale ya long badi Gambia ngol Kalilu Wage ya singolo Gambia wati atele ka moto borendi wara thank you saft mo ka hanyina moto mala atele ka borendi waran Kalilu Wage fon do ma aman sembo men soto Senegal ay wala soto Gambia fo bambale dingulu manyen na wo business si falu soto la ba fondol mam bamba badi Gambia ko fonko fera kana sia because jamaje mambu kala fi ka audio jamfande akende nyin kamala molla Adama mun ko tolete ndekka wala la wallahi nen a tara misal fe Adama Barrow tilendano mote Gambia sankulo ni banku kulo tema memba fasa la katambindela bara ayo lonne fan ayo lonne bari nte wuluta Gambia nte te sonna moyo wud latinya nte be balori ni awo mo fa ma wulu fan denge fa around the world akatile ko kuno around the world nen Gambia la diplomatic passport wado do be nata da bla dolto na protocol officer so le ka bendu yala kayto be process anda manke Gambia denti nae bagasol kinan Gambia poroto ibuke jube very rare pour ye jube abuka custom duty job ngani mebbe fo lafta journalist ya be pick wallahi
nte kan la adama yalo nga fa nen kay kon tela investigation o man kuite to ama ya jametu dame sa ko dingul be business ola jimara dingul be business ola adama baro mam monopoly sembo men dila ay wala sita adi kalilu wagel ala bagasol buka check ñinanti na droko siata gambia continal buka check because droko akabona min tole fo droko ka jolon nan sandole badi gambian kol adama baro e ñine ke gambian kol ñina na ka fo ala ale hakilo to ko moto jamale be koma over 80 moto moto jamale be koma Pablo Escobar moto jamale be koma problem dale ni la alkal kon dal be men ton tenga belo na be la rembulte to kon nga silen kal batu ngale ne ko bi it is really scary in Gambia really scary depuis forum le mfa wulu ta dame men na misalo lu lon ci la ngi be prepare wulu be pasu ka sifal fayla mun be bulo la le kundon e ba fala le barba mama singa mera bio badi Gambian kolo yalon ku jamala be kering Gambia yalon adama baro anana ko atela do ko le be aganyendila ala projectol aka menu ke wolle ba aganyendila adama nane o kumo fo njele da adama le bulo jata hud beroda adama bulo jata perwote ala nyim business partner sol men yalon ko they are corrupt to the core iba ngorontale tapale yala karola wolle ka dulalu lo tare mba fola na next program le because mbe ko ka fuka nyomale pour mbe fen fola gambe di wala tonya keso e taraje bari mbadi wala mbatu ngana Boubacar Jawara fa damate da bare muso Fatoumata Jawara mba fola mina fola gambian ko lende molu men be kafurinka adama baro ma koy e kana fulo diala na fulo me yatinna adama baro ke jo dole fa be je hotel lo be wol bulu ñun corona men tam bitata molu men be kam nan tamadu lay ke samba wolle la hotel to ka man sakunda ka kodo jo wala account is that fair when Gambian businessmen will be je al tulo ye o moyle al ya moyle comme like mbe min fo kam bamba mas be the same thing le fo kan teng adama na la nying kroni sol be minna teng is really bad andung nimman hakilo to doron problemo be create la baake problemo be soto la Gambia konole katung alkali konte aning barola mol milbe diaspora jang ifanal they are all part of this ning drug issue kono isi bori nyaawo nyanding people know mol ni mol comme nga fa nyami mol ni mol le mbading ti jam because i ka fo mol yele connection o kete nyami nyin drug nata nyami nyin drug kete nyameng mol ya be lonne anu milbi je ya kala mutale sila ba samate nyol sitale iko mot hanyela pour que tofo ni tofo if he goes down President Barrow will go down. So new syllabus samate audacity sort of cartoon syllabus samate got security all over him, around him. Silaba is not a mantara doko la Gambia kono. Silaba mantara civil servant kono. Silaba samate manke even he is not even a businessman. So muna kina silaba samate nyanta si Gambia la security sort of la mi alonko the taxpayers will wolle kejo. Mawo understand no. So obviously there is something me alonko ibe tala ibe security dinola silaba samatela and who the hell silaba is? What is silaba in the government? Fwebe security bondi la Gambia security bondi la iba tala iba di la silaba. But I blame Gambian security because Gambian security baroye mimbe kela. He doesn't even want them to come near him. Purka secure. Security. Baro prefer other people outside, even Senegal security. Baro prefer those people than to our Gambian securities. So Almang fence to Albe Minkel Alkakata Silaba Samateleta ko guide. Who is Silaba? Because he's a drug cartel or international criminal cartel. Wale akina Silaba bitala kasilaba secure Gambia kono. Nyim ailanyin diaspora MPP kol miltate be funkulandi nyokanje okay ka kodol bondi kadi wolela pour kata kodota ka pisit pasar to go and get other people ila patioto
Hey, you have to only love people milia lonko naturally song molie kanu naturally kana song molie kanu because ibe kodo le dilela o ibe fenne dilela because wo kodo na banta wo fengo na banta drong they will go back to their corner. And when there is more drugs coming out. What is going on in Gambia? Gambia no le mune deserve for a nyimbe soto because we drug soul mimbe binaka Gambia. Amanke transit in atale Gambia le last port of quality. So mune keta for nyimbe be happen la mi alonka nena ma happen Gambia kono. As UDP leader, UDP and in the executive here, press conference, press release minke concerning about this consignments. Nyimman bete ya Gambia to, nyimman bete ya na Gambia dingulto, nyimman bete ya na Gambia to at all, and it's not good for our economy. Because ibajela le ko nyimol million lonko, ibe drug soul dundi kang, iba kodo di la mi, ibe drug di la mi la ita wafi. Will si temp no le o drug soul ta yema. Al nga ke alanin kilaye na Gambia dingle la health na hospital o haino to with all these billions of dollars nying drug la amount costa minna na hospital o haino to na maternity musol be fala day in day out. You see them on Facebook. Dingle mang makoy rosoto mol mil be batala Aisha Foundation abe batari nyaming be mol cold soul everywhere be mol makoyla. It is rather unfortunate. Jani be nying kodo tala e badi la mola praye support purite win. Yeah, ibe kodo di la mina fa yalo ne fa be vote le fa te vote le. You never know. Isi wo dinde wol makoy no le ni wol makoy you feel good about yourself. Gambia non fanal gabo nying go phone me kono. Al nga dung MPP kono nga MPP call nati because they are all fed up at this point in time. Baro milia lonko drong ibe milia lonko drong they are fimne kani they are surviving or milia lonko at the end of the day ibe kodol achieve ka ibe kodo sotokang wolen only baro anala family anala close mol milia lonko alkali continue mil be dala anala criminalol. Because wolbe minke kan wol manke Gambia dingo fangote because they got American passports. Na agarauta koleata they will flew and go. Ibita be fly la ye borita America. Yena Gambia dingo ta ye mol bulaje. And it is really, really, really sad. It is very, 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 very unfortunate. Sometimes ni mira kom sana ya fo nyami exactly. Yima kala fi fang puka diamo about nying drug issue nyin. Alila moy ni audio fana baraka bake chez France baraka bake nkaramo ma Ibrahima Silla jakon la li jakon Salimu Jahama hed. It's very, very sad. Rembaro diplomatic passport akode ta nyaadile jimalle responsible tala. Every Tom, Dick and Harry is having our passports, our diplomatic passport. We'll be ta minkela outside imalong Gambia le to beti nyala drong. Passport bi leeru de na leer ya ko wax nga ne bugo le dem na leer. Baro de mom leer na nanya. Nkay ko baro leer tale de, baro bugud len dem. Baro ko ken bloku tanani anin sey. Ale jimale tamu ikajimani samba kiti yodala abe Gambian kol kutuma findi na jebe dibirin Gambian kol malde aman sene ama sene ma ilefte je sene ne kato ko e man lafi dibora sene ya Adam Barrow 48 very, very sad block of cocaine anamu kan moko mom kan lañ yobu court kan mo responsible na bobu tamit leer de kay ko na leer de lolu mu ngi lendem ci kanam Gambia na leer ya ko wax ngare bugo lendem na leer 48 blocks of cocaine mu ngi lendem bugu nañ ci lu leer comme li nga wax Adam Barrow jinino jine bi sanko ye koke
cocaine mutabulu ye heroin mutabulu ye asiso mutabulu ye euro mutabulu ye dollar mutabulu ye pound mutabulu ye sefa mutabulu ye dalso mutabulu ya fa ala case data ala kodo nana cocaine le Gambian ko lo ubede tri sonno mote amanko aha gorgi mbub exactly kon hakilo bota wala le fan gorgi mbub yalo gorgi mbub yo kew mi yo gi fo jini no lembang wo ming ya attack no fa with the cocaine and all the money sai wo gorgi mbub Ibrahim Musa Sankare fo Musa Sankare lembang the spokesperson wo min kamunta ko babun wo ke mulu njaw government la spokesperson ko laftale gorgi mbub yena bi ko gorgi mbub mbe farafenye kol ko mal la fala you know gorgi mbub real investigation okay gorgi mbub was actually be min fo kan kamul attack kamul bute kamul ko dol tay bulo kon he was guilty of all the crimes ya yeminta ya samba ila panel to investigate saying the this how to call it spokesperson something Sankare, I don't even know the name, I don't want to know the name. Ibrahim Sankare Lembang. So Oko Tatanung the radio station, I heard about that yesterday, I was listening to it. Ko Gorgimbu Nyanta Murula nane because Mulba demand kanne ko bijilo ko the crime rate is going higher. Yeah, but the crime rate is going higher. Yeah, understand le. But at the end of the day, ning criminality mimbe government okono umambo. Muna kena crime rate wol titala santo. It will be drug natila. How many drugs left in nang Gambia ports? Baro man fintina mpukana diamu Gambia dingle. Ning Gambia dingle solata barola barota sonna diamola. Baro doesn't care about Gambian people. Baro the only thing he cares about fang establish la presidential shit to nyaming. Baro keata wolela. Baro yin drugs all be fintita ala moli kuol be ke ngajela kumandin jelelal be siri be diamo la hanyin drugs all. I cannot believe ko. Baro la supporter soul hani baro ye muneke. Hani ye buule fang mol na te nya e buoje ba fala ko buote pepe sublem yadom. Yeah, drugs so fintita Gambia kono the whole government ntemalon PR how to call it Gambia spokesperson and the other Fani Afola Ibrahim Asila mala bedami ibe mintole information minister albe mintole pour kanasi ka diamu Gambia dingal you don't care about Gambia dingal bari Gambia dingal la hakobe tulal to albetula malole kono drong all the time malo kono all the time because alialo ne obviously nyin drug soul drug te dunna Gambia this amount of drug we think ambalo mfangolo nena manyin kind of drugs moyi hani Colombia mi alon ko wala ka drug soul dara nena ma moyi iba ila this kind of drugs I bonang I costage or I container yena or kulungo yena a boat come to to pack in the Gambia put it no ma understand fang I cannot just take it why do we need drugs in the Gambia why Mo isi desperate kodo la nyawo nyanding. Isi desperate kodo la nyawo nyanding. Don't do something illegal. Baro be siring analog whole entire government. Ibe be siring ye de took. Iman son na femfala. Nga fenje Facebook okono be concerning about the guns. Okay. Ila police spokesperson ye da sotole purkana u gun solta kanadiamu. But how about the drugs? Drugs so min fintita mobe nyaaje Interpol man dugnin kono iman wo bota ya escort ya nati na Gambia kono for the last destination okono nyin drug o fana bitala la muru ayta ya da min pakam ka drug so pack da min jumala tam korda nyinti and moment arrest they're not talking about that ibebe siring ibebe tech Sino dabo ni miyo nen somanda fo wularo na ye wati dron salon ko Mario jolonta nan imanke dinkende woti isita jenne Usenu indi drug soul felenta fintita nan jumal len criminal olti baro ke baba kasi ko kunta ya ko mo fa fanwe ikasi ka kumol fo million ko fan amanke tonyati if you add the amount of nga classroom lelo nga school household lelo put teacher solye ni o teacher sol ni nka fa e ba fole fa ma soto fa nka stay dami it is a shame on Barrow government
Shame on Barrow government aning MPP kuma jelen di nal million ko ibuke funkula ringi mantara do ko la Europe kono jang ibe searing they pay the fares mol la Gambia dingol la kodo ka ticket o sangie furindi yalla tambita wala ite be Europe ite nata ite man kayto fanga soto no UDP le makoy attestation wala fang pour ka kayto dundi ka fenko dundi ka asylum mo dundi ite kanasi ko Ousainou Darboe la tay ka wala nen ha UDP nyine ke ite be munela UDP kono wato biri nya UDP jewo kala ani be UDP kono le fo biri wato mine sita iko e Barrow le tola ha nte manke ani min lafta ita nen o yembanen because I meta kala nyim Facebook kono le and I couldn't give a shit wota kinala movement nte kala woti ala ye tonyalo ne tonya be fintila le all the time tonya movement don ala be o fintindila le bari Barrow be siri ni Gambia dingul sola ta Barrow la if they are in need of Barrow or the government they will never come out and talk about the issues the burning issues drug issues mi ya lonko abenna Gambia dingul bele nyamande la mil yake ite ko ilafta mulle tala ye mara ilafta kala a president of a country leti mimbe o you told tala be batandila be nyal mandila you don't even care about that ite le nyante kala the first person mi ya lonko ni min koy ko hanka drug le wa fi ha me nyindi lo la be nyela I manya na sonnala nyante banala alla ko do alata. But I'm not going to compromise na Gambia dingul until a life compromise la put drugs. It is rather unfortunate. I'll not continue back. Jinino ba wajine Bissau kinga xamne dañ ko arrest ci bir Gambia ak cocaine heroin asis yamba ak euro ak pound sterling ak American dollar and CFA and Gambia dollars ñu ko ray jinino bobu ñu ko ray ana drokam yi ana xalisam fofu itam mu ngi lendem leeru de ko nga ne buulo lendem na leer nay leer fofu itam Gambia ni bëgg nañ fofu leer baraka bake kala ñawni yemande mo malong woto be dibiring woto la simfanya do mbalol na le jimale jini no fa anara duro kol be jimale bulu anara kodol be jimale bulu. Thank you. Su fekkee ne li ngay oote moo nekk ci yow na leer bul kompin bore de bul kompin defal ñu gis Moro said it. Whose name are you talking about? nga ne bëggoo lendam na leer su fekkee ne nekkuloo kompin bore defal ñu gis jiniinoo deena Baraka xaalisam euro bi kenn gisut ko xaalisam dollar bi kenn gisut ko xaalisam CFA bi kenn gisut ko xaalisam dalasi bi kenn gisut ko drogue bi Thank you, Banding Cisse. heroin bi kenn gisut ko asis bi kenn gisut ko yamba bi yem na dem na kenn gisut ko mu ngi lendem si kanami Gambia mu ngi lendem si seen xol mu ngi lendem si seen xalaat tere na leen nelaw ci guddi ndax sa leer boobu bëggoo lendem mën naa leeral loolu bu leeree baax de bu leerul baaxul de no Jalamang General T Adama Barrow ISIS bi ñu ISIS o men muta bungo kono iko buntiyo nyimbe tubabu dude mentamu ISIS ote tubabu dude botol alsarse wo ISIS ole kimata jimale be mutari ko rami yalon koy katila drug sol mabo je
senari temale para uta senendi gambia ko ma bawo te fonko ma la fi di bol anandims awandi malan no mana men la fi le president yala wo men man la fi le president yala wo bi ibe mu la dimbalde kadon ke tel ko man de gambia president itene lote ko man la fi ko moro sedi nto mu jaray sanele dem na leer wuto asiso men gita o korda ko le ko police le dame re ale jimal tam jimal de man fode amang announce fa jimal mu tare asis bingi sikir bi nga xamne ñu ne police yi ñoko reytu dañu gis fa ay saako yu bari ñu ne ay asis la ku mom kër ga xawma Europe la nek kan mom asis bi kan lañ téye kan mo nek custody kan mo wara dem court kan lañ jaaj fofu mu ngi leen dem ci wa Gambia de bente Mr President Adam Barrow yow mi déclaré tur bu bes ne Adam bugul leen dem na leer fofu nak mu ngi leen dem ci wa Gambia ndax dang koy leral war nga ko leral de bu dul lool de sa tur bu bes bi ya ko sanni de bu ko sanni taxaw ci Adam Barrow ko kenyo jita banko kan boto kene boto tan anin sey toni saba kilo kene kononto kawara ula anin sey anin kram saba. It's very sad. Ndo kono don kini container jita abi jurumuri kilo be jurumuri ngambe kado e camera Afghanistan Allah akbar Jimatamu wo kokeno kilo nyin jimatamu wakada abe Gambian ko kutu mafinding abe dibri nyakata ani to kuto manta ito me ka foko baro man la ko dibri wala seria ani wo mamaj sai be je senen ndila nyele bang Adam Barrow atakela legi lañu wacce temi sako ak témèr ak fuk juro témèri sako ak fukki sako ak juroom ñett koke ci pore Gambia muy ñetti ton juroom ñeenti témèri pound ak juroom ñaar ak ñetti ounce ku ko moom waaye balaa maa laaj ku moom loolu ñun si loolu rek léegi-léegi continué wàcc na ak fetal jóoru mel ni Afghanistan Gambien yi tiit am lu leen dem si seen xol am lu leen dem si seen xel am lu leen dem si seen xalaat am lu leen dem si seen bët yi tiitaange bi war rëy na ngir lëndëm bi kan moom fetali fetal yi ñëw léegi kan moo ko moom drogue fukki saako ak juróom téeméeri saako ak fukk ak juróom-ñett kan moo ko moom fetal bi dégguñu si dara ngum nekk ko moom waaye gis nañ ko aduna bi gis na ko mu ngi leen dem ci Gambia ndax danga ko leeral sa tur bi ees wi mun a dox ndax doo ko leeral nga fase sa tur bu bees bi Adam bugul lëndam nay leer bii nag lu Gambia soxla teel gaawal ya gaay soxla yaa jara oo hello assalamu alaikum Hello, Jaray. aha Nada. jama rek ko kan la Mala fan yay. Njayo yo sama basi duma ko dey understand I know. Njayo Silonek. Njayo affaire yi na leer de na leer nañ na leer de ñun UDP mu explain ñu drug si fuñ jóge. mu leeral ko Njayo Njayo yaa ngi on live jërëjëf yaa ngi fine.
maa ngi okay alhamdulillah. Jara ñun suñ Gambia bi ban façon ngi dëkk la. xaw ma fu ñoo dem lii moo ma jaaxal. si fi Baba Jala buga wa ak Fatmata Jawara. waaw ñëwal. gis nga Adama Barrow. li moo def ni like muy oo nit ñi si plateforme mam bi ñuy saaga Ousainou. waaw. moom si boppam la ñoo saaga nekkuñ di saaga Ousainou. Hold on a minute. Suma honorable Mo Dugasi. My Alaji S. Dabo, Honorable Alaji S. Dabo. Thank you so much. I said hello. Good evening, sir. Carry on, guys. Wow. Man dama foog ne. ñooñu nekkuñ di saaga Ousainou de moom si boppam la ñoo saaga. lii laa doon wax ma ne ko am respect. Ousainou du toog. njabootam ji ñu yab ko yab ñu jël maay di saaga keneen mu ngi toog. Laahi. xam nga loolu noonu disrespect nit. foofu la em. dañ ko discredit. It's so bad on him. ba pare Adama Barrow. Jara ñun xaw ma lu xew. Something is wrong somewhere. We are cursed. We are cursed. soo xoolee Adama Barrow ba mu jeex. di nga xam ne kii. ñorut. kii duma ko gis sa suma mbundu ganaar sax duma ko dénka sa. ma ne la ñorut. gisuloo fu mu toogee noonu jël tànkaam bi génnee ko si biti mel ni ay rasuka. waaw. tànka baa ngi néewi loxo baa ngi néewi ndi xaram gi moo lekk State House. dégg naa nas rek lay def loxo gi. Fatmata Jawara moom balaa moo génn si ñoo taxaw plateforme man plateforme pour mu wax. man bi ma xaw ma kan moo ko dee ak san krafal kanamam bi. waaye bi ma gisee xeef gi tuuti ma daw. mbisu. loolu ak san kraf la xam nga tamit primary school ak san kraf. kanamam bi noonu lañ ko defaree rek mu ñëw taxaw. Njaay ñun de. moom xeesalam bu mooy bi anti Baba Jah xeesalam bu mooy bi. bàjjen. yaramam bu pinti panta bi. bul wax loolu suma bàjjen de. Demba daalaam yi toj nañ. Hadi Demba daal moo ñu fi indil daal la daalaam ba moom toj na. Jaaray. suma bàjjen. MPP ñoo bari ñu ñaaw. ma ne la ko suma bàjjen. xanaa gisuloo semestre bi daalaam baa nga ñuul kuk. mel ni 10 years xasuñ ko. kan mooy semestre. am na jigéen bu fa nekk de. am na jigéen semestre bu fa nekk. tudduma tur de. man de man xaw ma leen man nag. man xaw ma gars yi ba pare because ñii ku si gën a ñaaw nga ni kii la man loolu moo ma gën a jaaxal. MPP moom. ñu gàlli rek jéggi dayoo rek ay toppa Barrow. li ñang jaay rek wax rek la ñu amul vision rek. ku si génna ma ne la su ma la waxee lii jaaray doo ko gom. waaye Ibrahima Sankare. waaw. benn bés suma benn niis. daf ko gis xale bi daw di yuuxu. waaw dafa mel ni chimpanzee kanamam bi. mu ne ma what is this. doo mun a xam sax comme bulldog xam nga bulldog yi seen lakk yi day ñëw rek ne fangaar waaye njaayis yow foog nga ne Fatmata Jawara li mu wax noonu yow sa gis-gis yow Fatmata Jawara bu Yaya Jammeh ñëwee war a jàkkaarloo ba Ousainou kon moom fu moo dem. gis nga Fatmata Jawara dafa mel ni moom mu ngi woon si struggle bi de waaye dafa mel ni understandul struggle bi moom dafa nekkoon rek. bisu waxal yaa Adam nu bàyyi ma fi rek waa. man kanamam gi xaw ma kan moo ko ak sànq rafal noonu mu ñëw taxaw ne makeup la. gis nga Fatmata Jawara. Fatmata Jawara dafa war a bàyyi xelam daal loolu laa mun a wax. ba pare man dama foog ne Fatmata Jawara. amut waajur man noonu laa koo seetee. waajuram mu nga toog fu moo saagee Ousainou Darboe. because the thing is right. man suma papa. buga naa ko buga boo xam ne. respect naa ko respect boo xam ne. du ma saaga papi jàmbur because su ma saagee papi jàmbur. dañoo saaga suma papa. thank you. te loolu dafa lakk suma yaram gi.
waay am na golo bu ngas bu toogoon démba Kéb Fatou maa ngi ko gis mu ngi wax ne Fatmata Jawara soo gisee ñu def ko Fatmata Jawara dafa mer because Ousainou Darboe dañ ko téewandoora Fatmata Jawara waaye waxut ne Ousainou Darboe dafa dem jëli Fatmata Jawara de daf ne Ousainou Darboe ñim téewandoor ak Ousainou Darboe understand ma ne golo bu ngas xam nga boo amee golo buy toog rek di ak okkat boppam ak boñam yi so mu ne loolu moo tax Fatmata Jawara dafa mer loolu moo tax dafa def loolu as propaganda amut sa lu moo wax waaye bi jongu la si di tim Fatmata Jawara moom mooy wax loolu Fatmata Jawara waaye du xalaat loolu de Yaya Jammeh li mu wax noonu na Yaya Jammeh ñëw man damay ñaan yàlla rek Yaya Jammeh na ñëw Fatmata Jawara li moo wax ne Yaya Jammeh mu ñëw xanaa Fatmata Jawara moom yow jaaray buguma aga foofu noonu wante 20 góor jaaray man daal nee naa ne daal lim def daal ne pour mu génn ak yooyu noonu I cannot take that away from her waaye bu waree oyal Yaya Jammeh pour baaba na Yaya Jammeh ñëw Yaya Jammeh xam na baaba waaye moom tamit bu Yaya Jammeh di ñëw bu mbàyyi jongu la si gannaaw de man falaa em man jaaray man daal gis nañu seen affaire sax su ma ko dee bugg a wax sax duma dee xam fan lay starté ak fan lay ene because Barrow moom ñorut nii ba pare ko ñoom Siaka Jatta moo mel ni gënta waaye boppam ba mel ni tabala aw sax waaye billahi ñii dañ war a gis nga ñii waaw soo leen seetee nga ne ñii ñoo amee ñoo nekk si nguur gi doo ko dee mën a understand man mënuma understand jaaray waaye gisuloo yow boo defee sa boppa loo warata def sa boppa teg sa boppa foo warata teg sa boppa lii rek ngay am drug deal bi ñoom ñëpp a si nekk seen tur yi ñëpp a si nekk te dinañ ci wax Alkali Konte yee ñoom Siaka Jatta yee ñoom Ibrahima Silla wanaa wax day leer Ba Ousainou amuñ kenn ku ñoo yeb ku dul Ba Ousainou Ibrahima Silla Ba Ousainou jàppale waajuram yi ku orren ba déwén njaayis boo ko gisul rek nga xam ne dañ la ko jiiñ man dama tàyyi si waaye na the thing is the good thing is ñii kenn nawloowu leen wala kenn nawloowu ko Gambia waaw jigéen yu toog si marché bi sa déggal lu ñoo wax waaw ñu naan jàngu taka yi kenn xamut waaye xam nga liñ def xam nga gars yi dañ mun a copy and paste dañ dem uti ñoom tamit ca marché ga ne dem uti original li mu wax déggal la de mu ne Barrow copy and paste ak gaayam yi loolu rek lañ xam lu UDP def rek ñoom it ñu dem defi ko understand ne dem nañ uti how to call it dem nañ uti ñi nga xam ne MPP la ñoom tamit ñuy tontu ñi waxoon ne Barrow jàngu dugg na fi génn na fi ma ne leen ne mu góog Barrow gis nga Barrow ba pare jaaray Barrow uncivilized koo xam ne man su ma seetee Barrow su ma xool dama dee suma xel bi daf dee tey Barrow daal duma dee xam sa fan lay starté gis sa Barrow pour ne mooy président yi Gambia sa fu mu nekk nii saaga la pour ñun man léegi duma dee wax ne moom mooy suñ président de nattu bu ñu yàlla teg la de drogue di la léegi nataali Ousainou laa dee wone gis sa suñ gaay liggéeykaay wax naa leen ne dañ am président bu es suñ dëkk kay na ma kañ leen yaagut yaa tey na leer de kii mooy suñ président bi Ousainou laa nekk di wone fu nekk yes ane leen kii mooy suñ président bi yes Barrow mu ne Barrow mu ne bugut lendem ku tooy ki koy boo ko ne hello Barrow rek mu ne no I am the president fu mu taxaw muy nelaw man maa am càmmeñ mbisu kay jël sa càmmeñ waaw tankaam yi néew bi ba moo simi daalaam yi xaraam dañ war a bàyyi lekk xaraam foofu noonu waaye bàyyi leen rek gisuloo jabar yi kana anti Baba Ja moom mu ba ja dem masale ji xeesalam gi rek suma bàyyil bàjjen anti Baba Ja na dem masale ji xeesalam bi balaa moo toog foofu noonu di wax anti Baba Ja moo war a dem masale xeesalam gi moo toog foofu noonu di wax bàyyil suma bàjjen amul ticket dañ ko fayal ticket Seexu Mbaalo moo mel ni ku néewi Seexu Mbaalo de nee na Barrow jaam la léegi Seexu Mbaalo da xanaa moom mbiri Seexu Mbaalo leer na ba toog man am naa suma président man ma dee wax Barrow mooy suma suñ baaba bi nga xam ne bu taxawee rek nga ne yong boy a ngi nii
baba dafa cute man suma baba dama ko love dama dee kontaan su ma nelaw sa dama eewu téye suma téléphone be pare ñu ne paa la waaye paa ba daal buñ toogee 22 good years ñam defan door ñam jëflante dina wax seen tur benn njaayis may ma benn dina wax seen tur waaye kii daal fam taxaw ne waaw am na ku fi taxaw bakaw am na ku nga xam ne daf fi judoo yaroo fi màggee fi ba garamo jaarama sax musta judoo bakaw waaye mu toon si interpreter mu ne ko toon dim fam what is his name ma ne caama dafa mel ni ma enu ko rek seet ko ma ne ko na affaire yi leer na tur gi leer waaye MPP tooy ñu tooy ñii ak seen dàll yi soo leen gisee ñi nga xam ne ñu nga jógee Angleterre at least nga jënd slippers bu ees waaye dàll bi dafa weex waaye boo ko gisee mu nga mel ni yellow color suñ yellow ba nii dina toppa baro su fekkee ne dina su dee baro bàyyi na UDP waaw su toppee baro mu tëddaa yaayam xanaa tëdda naa yaayam ba pare foog naa def na ñaata round foog naa de si lu ma foog ñi ñoo ñaaw te ñàkk fayda te ba pare wax yi ñoo wax yow nit dina wax loolu waajuram waaye njaayis daala baa ngi nii de daala baa ngi nii hadi demba la samato ala jube mo be ya jube mbinki la samato toj na fi way sama ne waay njaay suma bàjjen daala mi garaaw nañ de xool leen al ba jube kan ne ba ali mbinki la samato jube man ma fogoon ne nayti la sol sa tubéy bi amee stas nii ma foog ne nayti la sax suma bàjjen toj na fi de jërëjëf Njaay jërëjëf man sax xam naa léegi tey ma dem because nko mbisu paa bi daal xanaa ba Ousseynou mus naa taxaw plateforme mu ne leen ne maa ngi gërëm Ibrahima Diba maa ngi ko santa ma ne naka la tuddaati sax this man go kill me oh Bilai Barrow will kill me pants if I know this man is going to be like this, he will never come to UDP. I swear Barrow don't know UDP. Even empty barrel. How can you say that it's a political no karamoja la manana no itebo MPP. Itebo bolala sis like hakobo ninyi. My own lion jadama. Ba usenu la lion jadama. Ayo ñun duñ wa MPP ñun na leer rek. Na affaire leer rek. Ñun ba usenu la dindi bëgguñ leen dem na leer rek. Barinko mbe dali makanjam ko rima moy ko iko okay Fatou Babaro lota bulo chewol bulo kono amet itani sundu bari amet bide bulo kono fende be jede fo Fatou Bala jola bulo kono ba fo amet bide lafta ka dia bulo kono lafta ka wala nkoy ha jele ya sakul malo mune ba bulo kono ndala sakul lo da wanga ko ne bari mawla understand ne amet bide bulo kono bala baro ba Fatou lafta baro bitrel ba malo fo mori yalam ba I don't understand but we need to find out what is in his hand. You know what, Sisla, if you want to find out, let your sister give you this. I am on Facebook Live. Go to Russia. There is a chap there at university in Russia. Go and find out. Go and regent that boy. And come back to me. I find out. It's from Russia. Akatara Russia le nabe tipo di la gayo la $2,000 akawole di la lijente mediamu la duma. Fatuma Barrow is a disgrace to our nation to have a first lady like this. Wallahi afanante kallang afanante ka ite nyanta ka musul pawati bi mo nyanta ke kwanti mother of the nation. But next for kuda den dinole have video call or level no
this woman is a disgrace. Yeah. Video calls. Big disgrace. Nkae video calls. Sis la nga moy la yeta fango kanu janne de. Ikakati la kumo folo. Bari anga sis la janama. Kay na man baba la sis la bula. Abe wolon na le. I can't upset la. Don't upset la. Ala sunyaro thief. Afa mata thief le moy la si is I don't give of 35 million. Tisato, where is our money? Do currently yellow Kim Fana and Kadu Nimila life Langaki. My protest organized and protest and you know who owns the drug. Yes. You know, who owns the who owns the cocaine? Cocaine, yeah. Akije Naler, who owned the cocaine and audit reports. Baro is a disgrace. And after Baba Janul ne Fatma Jawra nyol Fatma Jawra system ni along from Mantala do wala masakunda ka taxpayer la fango the political platform odi wala sistelo yeah ikamula alfa nani fanga nyal be sire ha bari meet people to aliyo ko lada meet lada woto middle insult lawyer da boto wolem lada to exact yaron Fatma Jawra offset because yaron lada ko fata yaron follow ni follow be diam le madam ko lada wona na sina follow lada madam ko fana so it left wona that way will get to respond that would in a class more respond now the part of the in that will tamito le bulola yalla ani baro fa that Fatmata Jawara jabirang muminti sisla al jongula sol nati nandoron nimba ya jamme binani jongula sol yenati ta jabirang wallet. I got no regret for saying that because he got no regret for turning to Ba Useno. I got no regret for the Jame to come with the junglers. I'm sorry. Exactly, yeah. Exactly. I come from this is like it even insult Baro Amakalam because maybe I'll Gambia 2 years. That would not necessarily Jame. Maybe Holland. Sisla. Problem was that I would have time with you know. So bring police will not Lada will so on. For Pinda Jabma with Yarasi. Barole got net of local. Sisla, Yefano Jindata. Sisla Nanguma. Fani ya madabo sonkata je dukare nyimbula fomole parenka ko politiko man pare folo mbinala le sisla no le babu la ni baba ya ha sisla fatu nte dal ya jamelana billahi man jahal ya jamena dron ya jamenata ya jamena la jongulal le binala ani ya jongula patala kono ya jongula be pare ni ya jamenata be min folo kudeta la be min fango kango kuntula office kono mo be nyaajo be kala baroleti bu kana mo jahal exactly thank you exactly ya jamea for the bring election now ya jamea now he know who is who and now he see a lot of green tone in the yellow yeah so ni ya jamur na be follow pin be ya jamea fa ya jamea fa na ko sa men ni to men ba ni kan misli ta men lo ate mo killing le be baro bara ko tanki exactly so jame land lot you know so le kala baro fana ni halu o batar la is too late bari moma baro mislead baro fangale mol bula mislead la the pioneer of everything baro be minke kan afangolem baro is the most ungrateful person I have ever seen sundu ture mi ala ka kun ay jalial be ki janne mol nyaaya moy jalial exactly shame on him Coventry, you know, the level living you can know him. Good. I don't Coventry, but diplomatic passport will do. Diplomatic passport on ata wala suntu be mol call la ka fo al do ko diala. We know all about it. Thank you. Amana bakwela diplomatic passport. Ye suntu nyinin ka diplomatic saga. Adoma da bijana tani wala Angleterre kono ja. Yeah, I know. I have all the. We know everything. Yeah. So, but anyway, Baro government is finished, inshallah, 2021, you know. Na leer de, sisla, affaire na leer, sa broda bugud le dem. Mba nyini mba lijantelal de. Fatu ba Baro pareta tala Russia. Sisla mbe na camera sol ton la Russia le. Nga sidoro. Abaraka baake, thank you so much. But cannot worry. Ni fintita nandrong, I know you will be on fire. Cannot worry. Thank you. You take care, bro. Thanks. Womu sisla jadama leti ba usenu la sisla jadama.
ko mbatu nga sana la boyo kumande aben kumandi na sorry Samboy albele sis la moy ako fenne be ama jite bulo kono fo baro fa ba lafta baro bulala na baro bula be kumbola fa ko asla ka dum baro la setan olem Fatmata ba baroti hello Samboy yeah sister Jara sana la boyo fele billahi ko jokulum fo mbala programme la moy kan sana Samboy mbeta la bulo kono le kana wori fang mbeta la bulo kono le no ngole je natalo kay YouTube TV and media mol kay adam be mun na mol I know Ibe life abaraka yes sister Jara ko mi Allah ila kacha be diarin rom fa nata kanda kije do mandi ka kacha concern about in drug scandal membe ker na banko right now yeah comme last time be TRRCG be kan Ousmane So ba fo kala diamoto ako drug mu tretleti security la karola banko kan ay tonya la photo bari thank you esa même faye itel buka sambanin tilol because drug wo manke itel la doko drug squad la doko le moti bari live comme lasta kuma dandana fala jang membe dendi nyin drug wala Gambianol manyanka nyinko ta lightly because ni Gambia la population of jibe na population of mansia and Gambia la population of fanan ninkum funding jola siata Gambia la population of normally bangol meli alon koy buloye ko be o bangol meli alon koy mansakunda kendo soto Gambia population si famen soto o bango ka develop because funding jol le siara wolle ka to ko lake so bango ka develop but unfortunately ndel mango o facility soto no ko na ko mo facility ni tan funding jol la so bango ke da fla ka da backward nation oti yo okay ngana do ko nyinto so funding jol le siata so ni funding jol na ta clean sinda feona wole kana nyi ku dol be wulu bango kan wole kanyin criminal ya ko wulu bango kan ifi rebellion wole ka be wulu true so drug is very very important to banko mole nyin ko da as serious and ye bula because mbe coming of course malon for exactly munebe ke bar mbe so bi menna so bita ko mo dol fan be na government kono maybe as a keno to be fin la kono kono I wole igayol sila wala kina you know ta ya safe the leader of the drug unit ya safe ko if you talk we will kill you exactly so therefore nabo nyama so ntel banku dum tonya to nyante na nte tonya soto no la kono kono adum kula mealon ko Gambia dum bele nyanda wala kany against whether you support Barrow or you don't support Barrow, you support UDP or no OP any political party in Gambia as far as Gambia do know it bele nyanda wala kany condemn because nabi masibo kala ate motu laje mo bele betar laje true as I'm talking to you sister Jara if we come to about the security nga dumandi lo security no man la fi kate details so back but nga do lo security ni bro sana kachata ate alon so I don't want to go to do details about security but nga dumandi lo security tole so wala na do ko ni Gambia dim benyanta wala right now nga diama kola anu nyanta continue la lenga diamo ala te baro nyanta fintila nan duliana voice moy because mbaje kan pichol fintila audio na ka interpol be Gambia but still inyanta ndel fanala reaction ol jelale kaje ko koni I treatment dinna and truly speaking to be honest with you sister Jara trade lo nyindi de mo it is a big trade because Gambia la population obe duari nyamento ni nyin drogo janyanda Gambia abe mo bel affect la believe me or not so what na bo nyama prince and Gambia dun be wuli na diam against this so ni mo ko daje
lafta diam la tumani about parola mitino I menke jana how to call ana last mitino for Bakaw anim Banjul Fatmata Jawara ni the other guy matolo mbinki exactly ha so nina da gambela politico jibe biabe system momento gambela politico abala fa warata packet di lundo si sajara yalon honorable dabo be nyamento yeah bi hanatari amantari pati nyaton kayala to nyato na bi gambe kono alfalom ha so alfadu mo me alon ko ni de bota family kendolo kono wandi alfa nyanto yo respect comme yela alfa respect nyamento because nina rajibe mta man karamba ka bari karanal ka fale ifin kila ayafu aya muslimo dandar lale alkana kafirol la ala neni o alkanela alol neni ha because nale ala neni bala ala neni la so then nita dara lo public alfa min alfa be kol dabo ike dafa ka o kuma furunta iko foma so what do you expect mune be kel after anu mole bo fana no as a political party leader thank you will from be mule back against you this is the reality so adunya jibe me ani ku ya warandi ndel funding tol meli alon gondel we are the future generation so ndel kanalo platform to mbe ndalo la alfa la meli alon ko yela life best sacrifice ndel le ngo ni dabo la sio jibabe posono mento bi no sister fem manjare dabo bi dunia ko na la palwola yeah bar nyaaja bani o la kan banko la ko to hansa ni nte anu mel kalo platform o bananga ani wol diun until funding ko nyanda ni understand la of course more be the UDP support la no anu mo ma fa fana mo be UDP support yeah or political party la leader ndel tindu nyanda nga respect ko maximum respect ko dila ase ka ko eldal le muyti yeah andum one thing fana mbije ala talla manso sister jaray nate ko membe kayte ko te kala ite be fawne batala true mbe sonda ni nala ko bi president ya makamo asira on dabo amansia kono bi bar femfe nabe dennim president la makamol aya bele soto bi dabo darajata molti meli alon ko be sirim president la siron kan mbeyo jel andun dunia beyo jele hadi so mo ala la soro leti bari ita afel tata la tole la ala la agenda fo banko moliye thank you ibadala banko mol fana saje ko okay ni la agenda la mienti wo nte fana agenda la ngapule no ma ila agenda kan bas ñaari kala atel alkala to kenyindi kamol neni kamol against political party leader men ko dabo alkalo ande kuma furum folon ma follow away Mr. Jare ita bara mu kendo mi alon ko hakilo ya fado fa alfa kendo fonni kendo mo ken be sunna ka bulo mari no baba hani aba kelo ni nyanta na la agenda la fole teliye brate buko ka te kana molle attack yeah so I don't mean UDP call of course the Kampala because in a leader alone but believe me or not Sister Jare the more these people here you can see fake the more they make more damage on their party the more they attack Ba Hussein, they insult Ba Hussein, the more people love him and the more people are coming exactly but it is more long it will come just near okay wala better satisfied la but no woka mo le bon little la yeah true so ndebe me yamaro dilan na UDP ko la don alinga katadro nga unite na alpha dabo ndelel ya tambindi yeah as a party leader and mba ko male han sama fana yeah true and han sindim fana mba ko male so modol mel katari la diam ken son la banda alinteli od blood ro yitiam yeah ne continue to ko membe keri ngo continue wono ma na mix so mbe menni ne kawlum 2021 yeah ala simma ko en na banko soto
lata Gambia la Gambia mi yalon ko mbe ba dream kam ala sake we kembe nyala 2021 inshallah so kamala sister Jara abaraka ada don kanyin topic fulo le diamu abaraka thank you so ngalon time mo man rasiare mbake bare sibla den fo abaraka Samboy thank you so much thank you thank you abaraka bake brother Samboy abaraka bake mimbe call ke can you call back then ngana rapo because na other Finko platform owning Natalie. I will be call cake a normal call lela. Okay. Is it call Ken or WhatsApp? Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Jumale. Jumale. Be alaman ila broda yale. Kanang alaman. Ibe on speakerphone. Thank you. Sange kama sudele. Huh? Mbijan ronko tanade. Nko haninge kama sudele toma. Nge kama sudele wo. Imama nko Abla kana ran charge Ularo bijang thank you. Abe nyadi. Nka munebe spendo. Abla ile broda leko. Dinding leko tanate. I know. Oh, okay. You have to contribute la. Love to contribute la Fatmata Jawara la kuola. Thank you. Yeah. Fatmata Jawara ngamera anyanta hakilo soto lale. Nama hakilo soto anyanta sindilale idea mai. Abama nyanta fulai nako ikanyenke ba menenteng. Akita nyawo nyarandi ntena nan kan na paso jole nka wuli kata nyinke wano ma purayen kan na hajol jarani. Ana yala karamo abefo kana dol to koma de. Yare to kana dol to koma ite yalo ne min bebe keri. Abefo. Exactly. Fatmata Jawara nyanta lo nale ko akita nyawo misa dawo na ne anala family mulu ayesu turale. Desa. Mandin ko nin kurtu funto e lotu ye. Ekasiyo toaya. Ikasiyo tuwaye. Alota ayinin ke banin sinya killing. A wulita ayanin sinya fula. Denga mera la munya ta kuma ndele ya mai akana farati. Akana malo warata. Because akita nyaona atide akakunyi ya dembe we muruna we nalo misadabula korda bundato. Natin asida afango ye mira ayela la ranka afango ye mira ndana interview do jibe njungula le manya men katala ngana atile lo apoka bida ate pututa aman ke dolo na man ka ke mati so jungula le yete muta ye nyin mon senso de kela ite man senso to be min fala sad wala man senso de be min fala ite ka ko ya o ya jambe nyanta murlanan anu wo mol men yo ketela ya jamela kula kina wuli oketala bala fa warata wala kina victim Jamal kam fata e audio hani fat kamara e audio bondile minnim Fatmata Jawara tata prison ibe dula killing ha ni be faratirinde be faratirin ba ta bari nyanda man dol fare bari ate personally ala mul nyanda sindilale o de soya blondo por favor ala mul nyanta sindira le yedia mai ade faratirin ne ano anyanta alona leko alfa tulbuta de mentol men alfal no ngi respect le ngi bunya I know ko men ngi kola men bota jaya fo nyame na ala gulular respect aya bunya anyanta alona leko nyim fana mu wandi gululale be pare fan president wo be siring imanyana nendiro kala wo is a disgrace mudakatale wo man futade no I know. Ala fulo man tamasi. Ajato bala. Na fundo mo ba ajato bala. Ake manya na ala la mulkalo ala platform kan. No mo be ala ko ala ta ko ladi. Lo ko wala ite sini. Ite manya na sonna mo dole tara lori do ka jafika. You know? I know. Amanya na sonna wala. Wala nan ko alwo sonna mo ta ajato bala. Wo man tara kende. Wo man kende. Ana ala nyin ko be
iko halisa en kadidawo ko kadidawo lon ha kadi ha sala wala kadidawo ngame hanibi ngame nani kadi ben ya boga ka kadi ko ino to murdi maldu atakatu walla ngamo nying ate batandi la de atakatu walla drong ate domori 150,000 o nying de kono aka wo min domo amal la fi ay bo nyindu latu tamala alo be to mala no nyame nying hakilo de ata but anyway I think you might on the 2021 na inauguration na UDP inauguration tell us ala wo sama to la da Ntoma apply wale alo sabato kay hani nte fangati sonna na muso e wodum nko apply le ngala apply kam fa ba te fala le fatmata la kuola ya ate fa itol fangal damang yemin ay itol fangal yeminke fatmata ye. It is just sad. It is very, very sad. Abaraka ntoma seri jara isane nkai seri jara isane abaraka. Thank you jara, thank you. Abala baraka bake drame kunanko dobe kolla ni ngata drong, then I will wrap up because you know meta janne tente bukala femela ngai nte bukala femela bake. Assalamu alaikum. You are on speakerphone. Nkai, you are on speakerphone, ha. Nko. I'm always ready. Fenke bijele de atondi Bakari Njai bijele Bakari Njai ko jara is my jara. Sana ko jara is my jara. Serin keta bijang. Drama kunanko kon ngawoke. Ni te kontongo fali yake saneti drum mbo talale. Yen drama bondi je. Drame bondije. Amina baraka, you are on speakerphone. You are on speaker. Baraka. Thank you. Alhamdulillah, Gambia mumbira Gambia timtolle den tajela. CTJ. Dina kutije Gambia pour Gambia dingolam. So ni kuve kere me alon ka mantra betare for the nyok mandi mo sensitize. Yeah. Gambia dingol don imeno ma alon. Many alon panan ikane be continue dia mola. Bari ni droko bi lafta dia mola wolto. Hadi. Me alon ko Gambia no lu manya na pobla je because Gambia ko kilim video problem moti nim ko kata do ko menna. Bulu ko media la bit sa ko kandiya kandiyi. Nim pareta. Na ko nyinta ngade tek. So wo fennati me alon ko is different from this drugs issue. So nyanta wo ko nyin kana wo ke ka blaje onya because me modu sabali la moy kan dundo ala audio. Yeah. Aka fo nin ku ke da mulka we after the ya ko nyin but this drugs issue wo man not la gire nyama nyanta ko nyin follow la le na long exactly. Atinano wo nyama gap ya. Ate just na la durong, yeah. Iman fe longa ko kon. You understand? Yeah. So Gambia dimo be nyimanke NPP kuti amanke APRC kuti amanke UDP kuti nyimu Gambia ko wala. So Gambia dimo kana je ko UDP ko lebe nyim ko fight la o APRC le ba fight la. Let's all join hand together. Yeah. Gambia be a ko nyim fight. Na long exactly drop ni dumanyo le ba ko koma. Abota dami. You understand? Abota dami do. Yeah. Dumanyo le mo wala connection te pour Gambia. Mo manyo no ko bula radio. You understand? And secondly, kudo fana beje mbemeng address la demanding comme bare muso men pota dia mola abi mem fokam fa jawara la ko. Mbemeng fola Fatumata Jawara nan message na traba la moyta ba danila hakilo burundi bake koma alon ko mo political politique do sin min mo nyanta tarde de koma le be de pousse le be tinyala ate mo dindi wolte miru ba pousse kam wol de mabi je fiata tik bakele do be je 50 plus do leto. You understand? So akana some political atin ya dundi ku kono me alon ko sama ba regret le wala dingol ba fala malo munat nam ba may nyingi. Yeah. Harama do nyanta kilo tula sama tole. Because
samu feneti me alon ko hakki tu bale ma koti abita kan nyama man tata kan kuke so mba dan lawa antata nenna te kuma jifo fala bari mba fala hakilo murundi bake koma politiko man jara nyondenna ya understand ngala dindi ya tamo kono Gambia ngajele green jawara be ni wati menna kuji malke tam fana nyala ni dindi ya kono nakala mutal ni PPP ni NCP bina benne la political rally be keri ni dan min tantambali be kanale yedon fo e ben tambita ni dole tambita mo seriale hade you understand why not still wole politics no mo menke no Gambia maintain na maintain so ñina mun na ko moti bi lafta men fole but lafta fala mol be jara is na jara ngo nani drame kunanko de abaraka yamwe thank you so much abaraka ambe mobe tentu lambal jaila mba fola mobe ko ala baraka fa alla la moy kunni mala al yalon ne ko obviously mimbe ke kan Gambia al ngan hakilotu jenga bulanoma especially nyin ko ken ko al ngan bulanoma let's all not because yalon baro fa la government sitala ko ako Gambia kana asile drong you know nim cool happened they will talk about it one week 2 weeks 3 weeks ngamo clean na jemi yalon ko is always talking about wanting me alonko is passionate about it. Walling Sisla Jada he is always talking about this 35 million and he will always talk about it. Alimfana ngo continue niming hapunta ninko mba bula la fe nyimbe dielale and more drugs will be coming and nobody knows biniwo kidol nata drugs all milbe dunkang nobody knows. It's actually police all tata raping la dulatole they found all kind of drugs bungo kono je jumale tamu bungo nyinti abe Europe le jumale woti mo malong. Yeah, understand. Nyine akina Bakar Tarawale, you know, I was talking about things mil yalong ko, you know, yalong MPP ni molbe tonya foke kafwele ko mankende nyamatale. Comme alkali contact game for Baroye kaye ko sorry kafoko alkali kafoko Bakar Tarawale mankende ya, you know, ya tara. It is very very sad. It's very very sad. Ni molbe kumol foka mil yalong ko they are authentic. Oh dear. Yo Gambia la duro ko julolu wolle kanto laman sakunda Spring Islamic Council ye wumili wallahi albi malla asemalu ase haramo domo ase haramo dungal la dimbayalda ase haramo domo ase haramo dungal karamolda ase haramo domo ase haramo dungal wululalda ase haramo domo ase haramo dungal bitawluda ali wulali doke ni majlis bungulu bi bulu kombo kolombe luwasolla ibe seno la santoldo baraka bake nkaramo ma audio le nyini kambari masoto baraka bake aisato ndemu nal bebe kukeleng nyem banka keta itolea kanan badi ngolo Gambia la criminalolo mu president la cabinet lete aning police nyaton kolo aning secret intelligence nyaton kolo me audio le nyinin kam maaje but anyway mbal be konton na mbal tentu la mba fulale ko ala baraka alla la moy ko nyimala mbe murula nang maybe tomorrow or day after nalbina la mbe kachala kudo la milia lonko is trending in Gambia but sana binala tomorrow fanang nga hadi demba fanang maybe hadi binala later mbal be tentula ka mbal jayla mba falale ko ala baraka alla juber kendola ana la moy ko nyimala mba falale ko have a beautiful evening ala baraka.